Ebiragiro byona nibibaasa kuba summarized omuri eki, Kunda Mukama Ruhanga waawe n'omutima gwawe gwona, amagara gaawe goona. Kwonka ekya kabiri, kunda mutaahi waawe nk'oku ogira ota? Nk'oku oyekunda. Reka kwanga omuntu. Reka kwanga omuntu. Hariho ebiro ebyahweire nkaba nintaho emikono, korona egyo etakaizire, naaza omu kicweka kimwe ndikugamba aha kya rukundo na rwango abantu abarikwangana. Naabuuza nti, Beitu imwe abarikwanga ogu ngu n'Omunyakaturiki ori Omusiraamu, ngu oriya n'Omupurotestanti ori omugira ki, imwe abarikwangana ogu ngu n'owa FDC, ogu n'owa NRM, ogu manya n'omukooki, ogu n'omwamba, ogu n'omuriisa, ogu n'omuhingi, naagira nti, Eky'okwangana, imwe, imwe, especially eby'ediini, nti Ruhanga ediini ye neeha? Nti Ruhanga ediini ye neeha? Nyowe nawe nkaba ntaku expectinga answer. Nkaba niinya of course ninkibuuza ngu ntembereho. Mbwenu ku naabaire ndi aho naareeba omushaija mukuru nka hariya yaayemereza omukono. Hmm, nti omugurusi ogu yaaza kugamba ki? Yaagira ati, ati Bishop, ati ediini ya Ruhanga ni rukundo. Ai bambe nkagira nti nka mbwenu nk'oku Yesu yaagizire Petero Ati obwengye bw'obuntu tibwo bwakugambisa ekyo, nikwo naagizire omugurusi ogwo. Banywani bangye, rukundo, tukunde Mukama. Orikukunda omuntu amwendeza ekirungi. Rukundo waaza kugifunza, omuntu orikukunda naakwendeza ekirungi. Ku orikuba gye, aba gye, okiba kubi, aba kubi. Omuntu orikukunda naakufaho. Imwe abarikuteera abakazi baanyu okamutungamira okashusha oti noita enjoka, waagira oti I love you darling sweetheart buriya muri omu courtship na dating. Amatama agu waabaire noosiisirira noomweta darling sweetheart noomunywegyera mbwenu hati nibwo orikunanuura okateera amaino gakashatura eitama. Omukazi waawe okwokyeize abaana okwate okwata amabeere gye ogafunya. Ayashama ayeta nyina ayeta Ruhanga. Egyo ni rukundo. Imwe abaana abacwekyere abazaire banyu busha, omuzaire waawe noraara nomuriza amarwa n'obushampana eki nakureeba aijuka aijuka nakutindikira aijuka. Mukama atugirire embabazi. Imwe abarikwiba eihanga. Mbwenu hariho abu mpuriire ngu na n'otu otuhunga otu otu nituheereza abantu kiro mukaaga aba nabo otumwe batushwamirire oreeba omushaija w'amaani aine ebintu Ruhanga akamuheereza nawe aza omuri nyero aza omuri nyero niinyenda obuhunga niinyenda obuhunga na n'ogwo omunaku nawe niinyenda ai bambe obushuma obutamarwa omu mwanya gw'okuba noogira oti naanye ekicweka eki ka nkiheereze kwonka rukundo rukundo neeyendeza ngu omuntu waawe abe gye. Mbwenu Mukama atuhwere. Nambwenu nsaasire okureeba ekibaire Amerika. Kureeba rwango etaaha Amerika. Omushaija naashobyaho kakye abapooriisi nibamushitamira, nibamutsimba amaju aha maraka, naabura kwitsya, naarugaho naaraba. Mbwenu hati nimureeba oku ensi yoona omuriro gwimukire ahabwa rwango.